Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da ding makatuki: Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David, Ronald de Mesa and family, at Senior Choir. Birthday thanksgiving da di Alexander Mendoza at Lydia Lising. Healing, Lucrecia, Ashley Kurt, Manuel Serrano, Carmelo and Norma Pajardo, Janet Serrano, Bel Trinidad, Lina Bonus, at Mario Supan. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, Gabriel Luis Lacson. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Monsignor Felicito, Ezekiel, Naiver, Alier, Elizabeth, Reynaldo the First and Second, Junjun, Monsignor Tans, Raymond, Brian, Norma, Santiago, Mariana, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Sabina, Felix, Mauricia, Felicidad, Remio, Amelia, at Gonzalo. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, e ka nang pakayapan, e kang palabuan, e kang pabanalan, e yaus king bie pamipatutu, e yaus king bie pamanaral. O Ginu, balayan mu Antabayanan, O Ginu, balayan mu Papangunan. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, e ka nang pakayapan, e kang palabuan, e kang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Kaniting kekatang regular a pamitipun, balang abak, ganakan taya pu ing kapatad tamung i Gonzalo, minuna nang meyaus king bie sumangid. Bang abe-abe tang matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa ing lunus na at kapatawaran ning Ginu. Ika ing magkalub kasalpantayanan karing kekang pipilinan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing mayupayang talapagligtas, a ibat king lahi nang David, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing sasaup kekami, agad makakilala king maragul ming pamikasala, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning upaya ning kekang Espiritu, kitman mo ring pusu ning tapat mung balayan, king kalam ning lugud king metung at metung. Pakiramdaman mo sana rening panalangin a yampang mi para karing kamag-anak mi't kakaluguran. Dinan no sanang sikanan, kaisipan at katawan, ban agampanan da ing kaburian mu, kambe ning ganap a lugud. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Tinubud ne ning Ginu i propeta Natan kang David. Inyang mikit la, nganang Natan kang David, "Ating aduang lalaki a manuknangan king metung a balen. Mabandi ya ing metung at kalulu ya ing metung. Dakal ya sese baka at tupa ing mabandi. Dapat metung ya mung tupang pabanua tua, a seli na ing bukud mung bandi na ning kalulu." Sinese ne iti ning kalulu, at meragul yang kayabe ra ring anak na king bale, at pakanan ne king pamangan, king pamangan na ampong painuman ne king kopa na, at patudturan king takde na. Anti ya mu waring anak nang babai iting mesabing tupa. Misan a aldo, dinatang ya ing metung a bisita king bale ning mabandi. E ne buring katatan ning mabandi ing metung karing sese nang animal. Ing gewa na ya ing kinua ne ing tupang pabanua tua a bandi na ning kalulu, at iti ing pepalutu na para king bisita nang dinatang. Inyang dimdam nang David iti, mibua ya king mua na at ngana kang Natan, "Sasabian kung matni king daramdaman na ning mabie Dios, sukat yang mate ing lalaking ita. Sukat yang mamayaran apat a ukdu king depat na, uling ala yang lunus." Nganang Natan keya, "Ika ing lalaking ita." Inya manibat ngeni, e ne mako ing espada king pibale-bale mu, uling lepastanganan me ing Ginu, at kinua ing asawa nang Uria ban maging asawa mu. Ngana pang tinuglung ning Ginu, "Gamitan ke ing metung king sarili mung pamilya, ban guluan na ka. King mismung akakit mu, kuanan ku la ring asawa mu, at ibie ku la king aliwang lalaki, at sipingnan na la agyang aldo masala. Lihim kang dinapat kasalanan. Dapot daptan ku king masalang aldo ing sinabi ku keka, ban akit na ning mabilug a Israel." Kanita nganang David kang Natan, "Mikasala ku laban king Ginu." Nganang Natan keya, "Pepatawaran na ka ning Ginu, e ka mate. Makanyan man, uli ning depat mung kalapastanganan king Ginu, mate ya ing mibayut mung anak a lalaki." Kaybat na nita, minuli ne bale i Natan. At mika mabayat yang sakit ing anak nang David kang Batsebang asawa nang Uria. Menalangin ya i David king Ginu, ban kumayap ya ing anak. E ya bitasang mengan at inyang bengi na, linub ya king silid na at king gabun ya migkera. Pintalan de ring matua ning kapalasyu at pekisabian deng mayap ing talakad ya. Dapot e ya mebisang mengan kayabe ra. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung Banal. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Kanito, karing makasalanan matula kung ituru ing kekang kautusan, at keka magbalik la ngan. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Sagipan me ing bie ku, O Dios ku, at iligtas mu ku ban matula kung ipasyag ing kekang pamagligtas. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Ilalang mu kung metung a pusung malinis, O Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ayasahan la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili la kapilan pa man. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inyang mebengi na, nganang Jesus karing kayang alagad, "Tara, dalakit tamu king kangatban ning dagat-dagatan." Inya likwan do ring dakal a tau, sinake la king bangkang sasakian nang Jesus at delakit de. Atin lang kayagnan a aliwa pang dakal a bangka. Dinatang ing tutung masikan a angin, sasapulan ne ning mangaragul a alun ing bangka. Halus kakapmu ne king danum. Makasandal ne man i Jesus king metung a ulun king banda nang tauli ning bangka, matudtud ya. Ginising de ring kayang alagad, "Maestro," ngara, "ala nanu man keka nung mangamate tamu ngan?" Mibangun i Jesus at ngana king angin, "Tuknang ka." At inutus na king dayat malat, "Tahimik ka." Tinuknang ing angin at mika maragul a katahimikan. Kaybat ngana karing kayang alagad, "Bakit mitatakutan kayu? Ala ko pang kasalpantayanan?" Detangan no ning maragul a takut at kilabut, at ngara king metung at metung, "Ninu kaya iti? Pati na ing angin at ing dayat malat, mamintu kaya." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king komilya. Gandang morning po. Good morning po, Among. At ang aking pong pakikiramay sa pamilyang naulila, no, so, yan po ang hindi natin maiwasan, isang realidad sa buhay, ang kamatayan, no, na tayong lahat ay haharap diyan. Tayo rin ay isang araw, eh, lilisan sa buhay na ito, lilisanan ng buhay na ito. O kaya naman na tayo'y mayroong mauuna sa atin. Kaya sa ating pong pananampalataya, ay naniniwala tayo na sa pangako ng Panginoong Diyos ng buhay na walang hanggan, na ang ating pagyao ay isang pag-uwi lamang sa ating tunay na tahanan, ang kaharian ng Diyos, ang langit, no? Kaya nawa'y isang araw magkikita kita muli. Hindi ko po nakita ng buhay pa itong ating kapatid na yumao. Nawa'y pag ako po yung tinawag na ng Panginoon dito sa mundo, sana'y nasa langit na siya at kasama siya sa sasalubong sa akin sa kabila, na baka gagawan ako ng isang tarpaulin, no, para i-welcome ako sa kabilang buhay, no. So anyway po, itong ating unang pagbasa ang gusto kong bigyan pa rin ng pagninilay at ating pagnilayan na ang kwento ni Haring David, from the book of Samuel. Ngayon po'y from the second book of Samuel. At ito po'y pinamagatang kong itong binasa natin ngayon, eh, ang dalawang mukha ng katapangan. Ang dalawang mukha ng katapangan. Normally po, ang katapangan sa atin, eh, yung parang kaya niyang awayin ang lahat at parang kaya niyang harapin ang anumang nakakatakot. Ano, yung mga panganib, no, tulad ng pwede niyang harapin yung mga mababangis na hayop. No, kaya naman, eh, pwedeng lumaban sa isang gera, ang ganyan po, no. Kaya niyang lahat harapin ang sinumang tao. No. Pero para sa akin, hindi lang po yun ang katapangan, no. Noon po'y matagal na rin, nung isang commercial advertisement ang pinalabas. Di ko alam kung anong advertisement yun. Pero mayroong mga grupo ng mga bata na naglalaro ng bola. Naglalaro ng bola. Hindi ko alam kung baseball ball yan o softball ball. Basta't naglalaro sila dun sa bola. Nung mahagis ng isa yung bola, lumipat sa bakod ng may isang bahay na maganda at tumama sa isang bintana na ikinabasag ng salamin. Nung mangyari yon, na yung bola nitong mga batang naglalaro, eh, tumama dun sa bintana at bumasag ng bintana itong isang mayaman. Ano? Alam niyo ang nangyari sa mga bata? Misalbag la. Ano? Nagsitakbuhan sila. At walang natira doon sa playing field, kundi isa sa mga bata na siyang pumunta doon sa bahay. Nag-doorbell. Na nag-doorbell. At nung lumabas po yung may-ari ng bahay, na, siyempre, no? Nakaganon pa yung bata, eh. Nung lumabas yung may-ari ng bahay, nakaganon yung bata. Tapos sabi ng bata, nung nasa harapan niya yung may-ari, "Sorry po," sabi niya. Ganun lang yung advertisement. Pero dun sa advertisement, tinapos niya sa isang nakasulat, "Ito ang magiging tunay na leader. Handang humarap sa kanyang pagkakamali o kaya kasalanan." Kasi normally po, pag tayo nagkasala, nagkamali, para tayong mga batang maliliit na nagtatago sa saya ng ating mga magulang, natatakot nating harapin ang bunga, consequences ng ating mga ginawa. Kaya ganyan nagtatago tayo, nagiging parang fugitives. Ano? At alam nyo, ito yung isang mukha ng katapangan. Yung taong handang humarap sa kanyang mga pagkakamali at kung anong maging ibubunga man nito, hindi natatakot aminin at tanggapin ang nauukol na parusa dahil sa kanyang kasalanan. Dito po sa ating ebanghelyo, ay sa ating unang pagbasa, yan ay makikita natin kay Haring David. Si David ay isang matipunong pinuno na lumaban sa gera. Tinalo niya ang matapang at mayabang na si Goliath. Alam po natin yon. No? At humarap sa iba't ibang mga laban. Pero dito po sa insidenteng ito, doon ko nakita lalo ang kanyang katapangan. Bakit? Ito pong insidente rito, itong binasa natin ngayon, ay katatapos lang niyang pinakialaman ang hindi niya asawa. Asawa ng kanyang sundalo. Ang sundalo niya, ang pangalan niya ay Uriah, at ang pangalan ng asawa ni Uriah ay Batseba. Nagalaw ni David si Batseba at nabuntis. At nanganak, dito po nanganak. Pero bago pa man manganak, bago pa man malaman ng asawa niya na si Uriah, siniguro ni David na matigok si Uriah. Kaya nilagay niya po sa front line sa labanan. Kasi sundalo niya, pinalagay sa front line. At ito po yung susunod na pagbasa natin ngayon. Nung magkaharap si David at ang propetang si Natan. Gumamit ng isang talinghaga si Propeta Natan para ipakita kay David ang kanyang pagkakasala. At nung makita ni David ang malaki niyang pagkakasala, alam niyo ang ginawa niya? Taus-puso niyang pinagsisihan. Buong kababaang tinanggap at inamin ang malaki niyang kasalanan. Dito nga po, dahil sa kasalanan niya, ito nga, yung bunga ng kanilang pagsasama ni Batseba, nagkasakit yung bata, na tuluyang namatay. Kaya ganong hindi raw kumain si David at nahiga sa lupa. At para sa akin po, ito yung kanyang taus-pusong pag-amin, pagsisisi sa kanyang ginawa. Ito yung magagaling na lider. Handang harapin ang kanilang pagkakamali at pagkakasala. Hindi yung nagpapanggap na magaling. Hindi yung tinatalikuran ang nakaraan at binabago yung istorya. Pero si David, ito po, no? Yung pangalawang matapang dito po, ang dalawang mukha ng katapangan, eh, yung ginawa ni Natan, ang propeta. Kasi, paano siya naging matapang? Biruin mo, hari, isang makapangyarihang hari, ang pagsasabihan mo ng kanyang pagkakamali. Isang makapangyarihan hari, ang ipapamukha mo sa kanya ang kanyang malaking kasalanan. Saan siya hugot ng tapang at lakas para pagsabihan ng isang hari? May nangyari na po diyan. Si Juan Bautista, sinabihan si Herodes na hindi dapat, nararapat na pakisamahan ni Herodes si Herodias na asawa ng kanyang kapatid na si Felipe. Anong nangyari kay Juan Bautista dahil sa pinapamukha kay Herodes ang kanyang pagkakasala? Tinigok, no, pinatay. No. O dito, si Natan. Napakatapang niya. Haharap sa hari para sabihan ang kanyang pagkakamali, kanyang pagkakasala. Gumamit pa siya ng istorya para lang dito. At alam niyo, yan din ang isang mukha ng katapangan na sa harap-harapan ng sinumang makapangyarihan, kaya mong sabihin ang kanyang pagkakamali at pagkakasala. Hindi yung maging sunod-sunuran lamang, yes nang yes sa isang makapangyarihan, just to please that person na nangyayari magpahanggang ngayon. Hindi makapagsalita sa harap ng isang makapangyarihang lider. Puro mga sipsip yung mga nakapaligid. Takot masaktan ang kalooban ng kanilang leader. Puro pumapalakpak, maging sa kanyang pagkakamali at pagkakasala. Walang mga balls. Ito po ang isang katapangang pinapakita natin sa atin ni David, ni Nathan. Sana magpahanggang ngayon, magkaroon tayo ng tulad ni Propeta Nathan, handang magsalita sa pagkakamali ng kahit na sino mang makapangyarihan. Just imagine kung walang magsasalita sa mga ganyang makapangyarihan. E di, araw-araw, minu-minuto, baluktot ang gagawin ng mga pinuno. Kasi okay lang. Wala namang sumasalungat. Walang kumokontra. Kasi lahat ay takot. No? Si Nathan, siguro, baka bago ginawa ni Nathan ito, eh, baka huminga na ng malalim at hinanda na ang kanyang sarili na baka isa-salvage siya ni David. Buti na lang hindi ganon. Kasi ang kanyang sinabihang hari, tulad niya, ay matapang din. Matapang humarap sa kanyang kasalanan at umamin dito. At sabi nga po, sana all. Well, yan po yung ating pagnilayan. Kayo po ba'y matatapang? Nawa'y matapang tayong lahat umamin, tumanggap sa ating pagkakasala. At kung anumang kaparusahang nararapat dahil sa ating ginawang kalokohan. At pangalawa, kailangan po ngayon sa mundo yung mga matatapang na propeta tulad ni Nathan na hindi natatakot magpahayag, magpakilala sa sino mang makapangyarihan sa kanilang pagkakamali at pagkakasala. Kokontra at kokontra, sasalungat at sasalungat sa mga baluktot na ginagawa ng mga kinikilala at tinitingalang mga makapangyarihang pinuno. Amen. Magsitayo po tayong lahat ngayon at ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoon tungo sa kabutihan at ngayon, eh, sa tunay na katapangan sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mo kami." Ginu, pakiramdaman mo kami. Para king Santo Papa at ding sablang obispo, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu. Kambe ning masolung lugud at matinding malasakit, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, itagulaling da sana ing kabilugan dang bie king pamaningat at pamanese karing memalen ning kayarian ning Dios keti king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pamilya, ing balang miyembru atalastas na sana ing lugud nang Jesus king balang metung karela, at mibie-bie la sana king sala ning tune lugud at pamikakaintindi, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamu ngang makatipun keti king lugud kang Jesus, manakit ta sanang sikanan a lub maglarin karing sarili tang kasalanan, at manakit lugud ban makagawang dapat kapamayaran para king pagkasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, busan mung king sulu nang Kristo, tanggapan mi ing kekeng kayaduanan, At bilang kapasalamatan, mitmung kababan mi no man sanang ayaslagan king sala ning kasalpantayanan ding kekaming kapatad. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-operta, lakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakaluluan mu ring kekaming kamag-anak at kakaluguran. Para karela, iyampang mi iting sakripisyu ning kapurian. Mananu na sanang deting banal a ain, akamtan da para karela ing kekang kanuanan. At idala ro sa king tula ning alang anggang ligaya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Itas yu ring pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, a ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli ya, i Kristo datang ya, datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ing talasuyu mung i Among Felicito, kambe nang Gonzalo, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Iti pung mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan, at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabuatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang muwang sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagi ang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pag-ukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang-bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. Lahat. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin. Isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa, ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming yumabong sa kabutihan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ikeng tinanggap kareting banal a misteryo, ipanalangin mi la ring kekeng kamag-anak at kakaluguran a binye mu kekami king lugud. Patawaran mu sa ring karelang kasalanan. Ipagkalub mu karela ing alang patanat mung pamamatula at antabayan mu sana kekaban ning bie ra, angga king aldo potang ikami, kambe ring sablang sinuyu keka, makapagsaya kami arapan mu, mangga man king alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios, at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Miras na, o bininyagan, Ibpa mi kawani taman, bendisyun ning Dios lawe tuan, kekatamu kabakalan. Amalu a pakamalan, Ama pong salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Salamat. Keni tamu pisi.